Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Seluruh hadirin jamaah tarwih yang insyaallah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Ilahi Rabbi, nasaba ri lalenna ye wettu mabbarakkae kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat kesehatan, begitupun nikmat hidayah, sehingga kita masih sempat dan menyempatkan hadir di tempat yang sangat mubarakah ini. Intinya, bagaimana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna seddie riwaya dirampei makkada, narekko seddie tau napuadani alhamdulillah, jikalau salah seorang mengucapkan alhamdulillah, maka itu tanda orang yang bersyukur. Naikia, narekko meloki mabbicara makkeda iya manenna tauwe puadai alhamdulillah, termasukka orang bersyukur? Nasaba narekko meloki mabbicara alhamdulillah, iya manenna rupa tauwe macca maneng puadai alhamdulillah. Engka keluarga ditanai, maga-aga tu wassele'na cengkewe, cokola'e, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, neke makuttu massempajang. Jadi, bisakah alhamdulillah itu dijadikan sebagai ukuran? Nah, yang kedua, pekkogi carana melo irita seddi tau makkeda sukkuru tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala, dipasicoco'i sibawa atinna. Tapi dalam sebuah pepatah mengatakan, dalamnya laut bisa diukur, tapi hati seseorang siapa yang tahu? Niga tosi missengi atinna seddi tau. Maka cara yang ketiga untuk mengukur kesyukuran itu, iyanaritu dengan amalnya, dengan melihat amal-amalnya. Nasaba engka seddi riwayat narampe Pangulutta Aisyah. An Aisyah radhiyallahu anha, pau pole ri Aisyah to riporiona Puang Allah Ta'ala makkedai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka surona Puang Allah Ta'ala to nesserie pammase nennia asalamakeng, idza shalla qama hatta tafattara rijlah. Jikalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk salat, tafattara rijlah, boro-boro biti'na Nabitta nataro tettong massempajang. Bahkan di lain riwayat napuadai Aisyah, mammulakka matinro ri wennie, mammula to massempajang Nabitta. Gili tinroka ri tengnga bennie, nappani wita Nabitta tassenge-senge ri cappa suju'na, ittaparo massempajang. Makkedai Pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, e surona Puang Allah Ta'ala, atasna'u hadza, manengka mupenrasa-rasa lanre alemu, magi nengka mappakolanrekku, wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, na tennabennengngi engka dosamu, engka atassalammu, pura naddampengko Puang Allah Ta'ala. Jikalau seandainya engkau memiliki dosa, jangankan dosa yang telah engkau perbuat, dosa yang akan engkau perbuat, wa ma ta'akhkhar, naddampengko Puang Allah Ta'ala." Makkedaiwi Nabitta, "Ya Aisyah, e Aisyah, afala akunu abdan syakura, meloka mancaji ata sukkuru." Jadi tanranna to sukkuru e lao ri Puang Allah Ta'ala, orang yang banyak ibadahnya, orang yang banyak sujudnya, tidak hanya dikatakan makkeda alhamdulillah, makkedani sukkuru itu di tau. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal pekkoge carata simata sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro idi rupa tauwe sitongenna ri lalenna iye linoe mallalekki. Kita dalam perjalanan. Bukankah semakin kita hidup di dunia ini, berarti pede macawe'i riasengnge amateng? Mulai kita dilahirkan di dunia ini, mappammula toni mallaletta ri seddie titi riasengnge amateng. Jadi pede mittaki monro ri lino, pede macawe'i amatengnge. Pada ripahanni tu makkeda iyaro allalengetta idi rupa tauwe, yang pertama dari alam roh, dari alam arwah menuju ke alam rohim, paremmananna indo'ta. Dari alam rohim, paremmananna seddi indo, menuju ke alam syahada, iyanaritu lino yonroi makkokkoe. Dari alam syahada menuju ke alam barzah, iyanaritu kuburu. Di mana nanti tiba saatnya kita akan menanti hari kiamat. Narekko poleni esso kiamat, akan ditentukan tempat kekekalan kita, syurga atau neraka. Narekko cennia suruga yonroi neraka, narekko cennia neraka suruga. Menurut pemahamanna Ahlu Sunnah wal Jamaah. Akan tetapi, sebelum kita memasuki syurga atau neraka, maka semua orang tanpa terkecuali, de' nawedding de', mesti nola maneng seddi tange riasengnge amateng. Mesti mate manengki jolo. Pa' de'na jaji kittama suruga narekko de' to mate. Taddampengekka maraja, Pak, Bu, Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tungke-tungke makkenyawae napanessingeng maneng riasengnge amateng. Tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan kematian. Baik dia itu orang kaya atau orang miskin, pejabat atau rakyat biasa, mesti napaneddingeng maneng riasengnge amateng. Saya kira biasa ni tangkalinga paccaramae makkada, banyak calon gubernur, tapi belum tentu jadi gubernur. Banyak calon bupati, tapi belum tentu jadi bupati. Banyak calon kepala desa, tapi belum tentu jadi kepala desa. Neka iya manenna idi cama'ki, dan insya Allah terangkatki menjadi camat, aga riaseng calon mati, mate maneng. Jikalau tiba saatnya Israil malakul maut datang menjemput kita, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun." Tidak mampu kita majukan dan tidak mampu kita mundurkan barang sedikit pun. De' nawedding ripodang malaika'e makkeda, "E malaika, tajeng-tajeng kasi cinampe, aja sana mala nyawaku, malolo mupa umuru'ku." De' nawedding. "E malaika, aja sana kasi mala nyawaku, mega mupa balu-balukku, de'pa nalaku." De' nawedding. "E malaika, aja sana kasi mala nyawaku, engka mupi anakku ko Jakarta." De' nawedding. Narekko poleni riasengnge amateng, mesti jokka toni. Seluruh yang hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakia pertanyaan selanjutnya, narekko pada ripahanni makkeda mate manekki, aga naro pale pura dipassadia melo mallaleng lao ri seddie onrong, lao ri seddie wanua, iyanaritu kuburu'e. Nasaba berani lanre seddie tau mallaleng narekko degaga doko'na. Berani lanre seddie tau mallaleng narekko degaga bekalna. Idi'na lagi, meloki jokka sedde kampong, minimal ko degaga pale dui, minimal ada pulsa. Niga namissa pulsaki, narekko engka ma pulsa, engka ma wedding ditelepon. Neka narekko de sisa gaga bekal, berani lanre sedde tau. Biasa wereng akkalibarakeng, tidak usah terlalu jauh, jamaah hajjie, kalau mau hendak ke Mekah, beli sandal satu tas, satu karung, melo pako Mekah, tepu maneng dokokna. Ataukah tidak usah terlalu jauh, anak sekolah bawang, umpamana iya, dari Bone mau ke Sengkang, tepu maneng dokoe, tepu ikkajue, tepu barae, aesa bara bale rakkoe, melo dipake mallaleng. Ini baru perjalanan dunia. Sedangkan kematian kita bukan lintas daerah, bukan lintas provinsi, bukan lintas negara, tapi kita ingin lintas alam, dari alam dunia menuju ke alam kubur. Maka berani sekali seseorang degaga dokokna, degaga bekalna. Iyanaro naseng Nabitta, "Yatba'ul mayyita salasa." Maccuerengngi to matewe jokka ri kuburu'na tellu. Fayarji'u tsnani, kemudian kembalilah dua. Wa yabqa ma'ahu wahidun, yang tinggal hanya satu. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Iyaro maccuerengngi to matewe jokka ri kuburu'na, yang pertama keluargana, yang kedua waramparanna, yang ketiga amal-amalnya. Narekko purani dilemme seddi to mate, fayarji'u ahluhu wa maluhu, lesuni keluargana, lesu toni waramparanna. Deppa tu seddi gaga tau rita, saking kayanya, begitu kayanya, dikafani dengan kain lepis, degaga. Atau dikafani dengan kain yang begitu mahal, degaga. Tapi rata-rata kasi, siaga ellinna kasie, 400 1 metere. Atau de'to seddi gaga tu seorang nenek cinta kepada cucunya, mate eppona melo dipasilemme kuburu'e, degaga, lesu maneng. Seddie botting paru napuji lanre lakkenna, mate lakkenna, melo dipasilemme kuburu'e, degaga, lesu maneng. Neke aga pale naseng Nabitta, wa yabqa amaluhu, seddi meni bawang monro amala'na. Nekia narekko de'to nagaga amala, kira-kira aga namonro, Pak? Makkeda pepatana, tinggal tulang dan dosa. Maka mumpung kita masih hidup di dunia, fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kita berbuat kebaikan. Iyaro tanranna makkeda engka mupa tu kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala. Seluruh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbicaraki ri tujunna amateng. Makkedai anre gurutta Syekh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Intisar Ihya Ulumuddin. Makkedai anre gurutta engka tellu asarongenna, ada tiga kedahsyatan orang yang ketika ingin meninggal dunia, ketika sakaratul maut. Yang pertama, ri wettu massaranna tubuh halusu'na siba tubuh kassara'na. Wettunna ritanai Nabi Ibrahim, "E Ibrahim, ri wettu ricabu'na nyawamu, maga pappeneddimmu, maga perasaanmu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Pappada sedding narekko digorekka ri ase'na panguttu pellae, bagaikan saya digoreng di atas wajan yang panas." Bahkan di lain riwayat mengatakan, lebbi muitu dilope tuo-tuoe daripada dipeneddingi riasengnge amateng. Narekko to madoraka melo dicabu nyawana, pappadawi sabbe benang wol digetteng ri elle'na aju maddori-dorie maranrang masafe temmaka peddi'na. Akan tetapi sebaliknya, jikalau orang itu orang beriman, mega bere jama'na, mega sempajanna, mega baca Quranna, mega puasana, insya Allah, makkeda seddi riwayat, pappada gemme'e, welua'e, bagaikan rambut digetteng ri elle'na labbu'e, manyameng siseng digetteng. Ini yang pertama. Yang kedua, makkeda anre gurutta kedahsyatanna narekko melo'ni massarang tubuh halusu'e siba tubuh kassara'e, iyanaritu ri wettu nappitanna tappana malakul maut. Makkeda Nabi Musa, "Wahai malakul maut, meloka mite modele'mu, tappamu ri wettu mucabu'na nyawana to madorakae." Makkeda malakul maut, "E Musa, de mulle mitaka Musa." Makkeda Nabi Musa, "Melo tokka mitai, magaro modele'mu tappamu narekko mucabu nyawana to madorakae." Gangkanna nappitangngi tappana malakul maut, siabbokoreng, pura siabbokoreng siolonni pemeng, marenne'i Nabi Musa mitai modele'na malakul maut. Kata Nabi Musa, "Wahai malakul maut, seandainya engkau datang mencabut nyawa seseorang, bennengngi meloko cabui nyawana seddi tau, mau de mucabui, mappitammi bawang modele'mu iyatu temmaka jana, nallalengeng toni namate." Magaro modele'na ro. Tapi sebaliknya, narekko to mateppe, nappitattoi bawa tappa kessinna malakul maut, nassabara toni to mate. Yang ketiga, yang terakhir, makkeda Nabitta, "La yakhruju ahadukum hatta ya'lamu aina masiruhu." De'na mate ri salah sewwammu tu mennang, tidak akan meninggal dunia salah seorang di antara kalian sebelum dia melihat tempat kembalinya, surga ataukah neraka. Jadi mesti dipitakki onrong alesungetta, suruga yarega neraka. Ada SMS masuk. Makkedai kemarin, "Ustaz, tega kira-kira ipitakki suruga magai?" Wasengngiro suruga pemahamanna, de'pa gaga mitai. De'gaga mitai. Cocok ni. Neka makkedai anre gurutta, itu hanya sebagai gambaran. Nasaba hakikinna suruga, de memmettopa wedding ritai makkokkoe. Tapi sebagai gambaran, makkeda makkuero matu modele'na kurang lebih neraka yarega suruga. Iyanaro saba'na narekko to jokka mita to ripamadang, mitaki seddi tau ripamadang, luppe-luppe kasi, menrasa-rasa pappeneddinna, jangan kita vonis. Aja to makkeda menrasa-rasa lanre kasi aji anu wettunna melo mate. Tanranna ro macilaka, passempajang ako, belum tentu macilaka. Magai, niga namissengngi mita onronna suruga, macinna lanre tama suruga, jadi luppe-luppe. Atau sebaliknya, makkedaki we anu, cinna passempajang, neke magi wettunna melo mate nyamenna pappeneddinna, degaga suara, degaga nennu, tanranna ro ise suruga, belum tentu. Niga namissengngi mita onronna neraka, takkajennai, tasselengngi, jaji denne medde'i. Bettuanna passissengeng bangsana ero, Allahu a'lam. Sebagai penutup, makkedai seddi riwayat, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaih." Rupa tauwe mate sesuai dengan kebiasaannya. Narekko seddie tau nakubiasa la ilaha illallah, insya Allah iya totu paccappureng. Nasaba makkeda Nabitta, "Man akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi puada la ilaha illallah ripaccappu werekkadana, lise suruga tu. Tapi apakah semudah itu? Makkeda kejjena pale wassempajang, melopa matu pada la ilaha illallah. Engka seddi cerita, ceritana pammingngi, bukan kisah, cerita. Iyaro jama-jamanna pamming, narekko male ceppe, narekko male bale, gorai, o ceppe. Neka engka naseng wettu dipamadangngi, melo mate. Engkani Pak Imam lalengi, "La ilaha illallah." De nulle puade la ilaha illallah. Makkeda Pak Imam, "Ala kuwai dibaca-bacangi jolo." Pura dibacangi wai, dicampo-campoki rupanna. "La ilaha illallah." De nulle puade la ilaha illallah. Tabbukkai timunna, aga napuada, ceppe lebba, mate toni. Magai iyaro kebiasaanna. Seluruh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, 20 ni menit, insyaallah subuh pi disambungi. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbikku makkutoparo, silessureng malebbikku iya engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini, insya Allah melo sambungiwi bicarakku labe'e, wenni labe'e, iyanaritu ri tujunna amatengnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah." Nennia teng engkai seddie watakkale an tamuta majeppunna mate illa bi idznillah, sangadinna nasaba izinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, de'na mate seddie tau narekko de'na feloi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro saba'na de' siseng naweddikki makkeda, bennengngi de' mujokka koro, de' mumate. Bennengngi mappari-pariko jokka rumah sakit, de' mumate. Bennengngi monroko ko bola, de' mumate. Magai? Saba' samanna sedding dibetta-bettai Puang Allah Ta'ala. Hakikinna riasengnge amateng kitaban muajjala, pura napattentu Puang Allah Ta'ala wettunna. Maka muncul sebuah pertanyaan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, nigi-nigi melo ditambayangngi umuru'na, dilampengengngi umuru'na nennia ditambayangngi dalle'na, falyasil rahimahu, taro laloi mappasisumpulolo, hendaklah menyambung tali silaturahim. Jadi makkedai Nabitta, niga melo ditambang umuru'na, hendaklah menyambung tali silaturahim. Sedangkan dalam firman Allah, makkedai iyaro riasengnge amateng pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Kira-kira Ustaz, pegenaro salaro, aya'e ga yarega Korangnge? Makkeda anre gurutta, degaga sala, cocok maneng. Neke nullero kafa pahangngi, deppa narapi. Anre gurutta napahangngi riasengnge ditambayangngi umuru'na, bukan berarti dari 50 tahun menjadi 60 tahun, bukan itu maknanya. Nekia akkattana riasengnge ditambayangngi umuru'na seddi tau, umpamana, riolo engka seddi aji, lewa kessi sifa'na, lewa gello sifa'na. Neke magi nengka kasi iye mattottongngi matewi seddie pong aji, engka eppona dicaritangi. Makkeda riolo engka tu nenemu riaseng Aji Anu, lewa kessi sifa'na, narekko siruntuki cawa-cawa peru, narekko mapparelluki magattiki nawereng, padahal hakikinna mateni. Iyanaro riaseng ditambayangngi umuru'na. Memang mateni, neke engka mopi asenna ri lebo'na iye tanae. Yang kedua, engka memmetto pahangngi makkeda ditambang memmettoiha umuru'na dari 50 tahun menjadi 60 tahun. Neke ini pendapat minoritas, cedde lanremi pahangngi iyede. Mereka mengambil dasar, "Huwallazi khalaqalakum min tin." Alena Puang Allah Ta'ala pancajiki pole ri tanae. "Tsumma qada ajalan," nappa napattentu ajjalengnge, "wa ajalum musamman indahu," na engka mupa ajjaleng ri sesena Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala bamissengngi, terserah Puang Allah Ta'ala, melo tambayangngi, melo kurangiki, itu urusanna Puang Allah Ta'ala. Nekia hakikinna, iyaro idi ripahangngi riasengnge amateng kitaban muajjala, napattentuni Puang Allah Ta'ala. Bettuanna de'to naperlu riassisalang, makkeda tattambaga yarega kurangi umuru'e. De'to naperlu risappa, pekkogi carana tattamba umuru'e. Nekia seddiwi perlu risappa, makkeda, "Kullu nafsin dzaiqatul maut," mate manekki. Seluruh yang hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna seddi riwayat, makkeda Nabitta, "La tasubbul amwat." Ajja'na pada mucaritaiwi kekuranganna to matemu. "Fa innahum qad afdau bima qaddamu." Nasaba majeppunna iyaro to matewe sudah diadili di dalam kuburnya. Bettuanna cinnena urusatta ero, engka toga jana, engka toga decenna, cinnena urusatta ero. Urusanna malaika'e. Iyatona seddi tanra makkeda sitongenna masih ada talian antara dunia dan kubur. Iyanaro saba'na naengka massurongngi riasengnge ziarah kubur. Nekia engka to maccangngi. Nekia de' naweddikki sisala. Nasaba engka memmetto dalilna maccangngi massiara kuburu, engka to dalilna massurongngi massiara kuburu. Yang diriwayatkan oleh Aisyah, "Qad kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur." Makkeda Nabitta, "Riolo koromai pada waccang memekko massiara kuburu." Nekia iyaro wettue engka mopi Nabitta sibawa sahaba'e di Mekkah. Magai iyaro wettue madodong maneng mupi teppe'na sahaba'e, nakketorengngi Nabitta jokki massiara kuburu tapi melanggar. Disambungi haddese'e, "Faqad udzina li Muhammadin an ziyaratil qabri ummi." Nekia engka na izin untuk ziarai kuburu'na indo'na Nabitta. Lettu'i Nabitta ri Madinah, makkedai, "Fazuruha," pada jokkano massiara kuburu, "fa innaha tudzakkirul akhirah," nasaba massiara kuburu natiwiki marengngerang lao ri akhera. Dalam hukum kaidah usul, engka riasengnge hukum qat'i, engka to riasengnge hukum sababi. Ada hukum yang sudah jelas dan pasti yang berdasar atas nas-nas dan dalil dari Al-Quran dan hadis. Engka to riasengnge hukum sababi, hukum yang disebabkan oleh sesuatu. Sedangkan ziarah kubur ini bisa termasuk dalam kategori hukum sababi. Bettuanna, weddingngi jaji mancaji haram, wedding toi dibolehkan. Magi nengka haram? Narekko malanggarki syarat-syaratna mazziara kuburu. Nekia narekko yulle mui jagaiwi, silahkan. Tapi narekko de' mettona tayakin, aga naro nasengnge anre gurutta? Yang pertama, iyaro narekko to jokka mazziara kuburu, dibarasellengiwi, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin, wa inna insyaallahu lahiqun." Kesejahteraan atas kalian, wahai lise'na pakkampong kuburu'e, dan insyaallah idi jokka matokki matu kotu. Makkedaki manengka dibarasellengi na to mate na, nangkalinga mua, nangkalinga tu. Mapa de' nabaliwi? Mateppe' bawanni makkeda nabali tu. Apa aja na lagi nabali, nda sele-seleki ko labaki yolona kuburu'e. Nekke cobani gere'e, makkedaki meloki nabali, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tappa engka mette, "Waalaikumsalam, aga kareba cappo?" Magani kira-kira. Nulle kapang lari manekki. Jadi untung muda naparengkalingaiki Puang Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, makkunraiwe jokka massiara kubur nekke de'na najilbab, maka muncul fitnah. De' napparentangi Nabitta, nappesangkangi Nabitta. Selanjutnya, tauwe jokka massiara kuburu, nekia nappujja-pujjani kuburu'e, natudangini kuburu'e, nappesangka siseng Nabitta ye. Makkeda Nabitta, "La ayyajalisa ahadukum ala jamrati." Tudanna salah sewwammu tumennang ri bara apie. Salah seorang duduk di antara kalian di bara api, khairun. Lebbi makessing iyatu tudanna ri bara apie, gangka nabokka'na olina, nasafe'na.